Иуӕндӕсӕм сӕр. Иерусалиммӕ сӕ бирӕ нал хъуыд. Елеоны хохы фахсыл чи ис, уыцы Виффаги ӕмӕ Вифанимӕ куы баввахс сты, уӕд Йесо арвыста йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дыууӕйы ӕмӕ сын загъта: Ацӕут уӕ ныхмӕ цы хъӕуы ис, уырдӕм. Куы бацӕуат, уӕд уайтӕккӕ ссардзыстут, адӕймаг кӕуыл нӕма сбадт, ахӕм къӕлӕубастӕй. Суадзут ӕй ӕмӕ йӕ ракӕнут. Исчи уӕ куы бафӕрса, уый цы ми кӕнут, уӕд дзуапп раттут хицауы хъӕу, зӕгъгӕ, стӕй йӕ зӕгъ хицау уыйадыл рарвитдзӕн фӕстӕмӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ ацыдысты ӕмӕ уынджы кулдуармӕ бастӕй ссардтой къӕлӕу ӕмӕ йӕ суагътой. Уым чи лӕууыди, уыдонӕй сын чидӕртӕ загътой: Цы ми кӕнут? Къӕлӕуы цӕмӕн уӕгъд кӕнут? Уыдон сын дзуапп радтой, Йесо сын куыд бафӕдзӕхста, афтӕ, ӕмӕ сӕ ауагътой. Ӕркодтой къӕлӕуы Йесомӕ, сӕвӕрдтой йыл сӕ дарӕстӕ ӕмӕ йыл Йесо сбадт. Бирӕтӕ сӕ дарӕстӕ байтыдтой фӕндагыл, иннӕтӕ та быдырты кӕй ралыг кодтой, уыцы къалиутӕ. Йесойӕн йӕ разӕй ӕмӕ йӕ фӕстӕ чи цыд, уыдон хъӕр кодтой: Арфӕгонд уӕд Хуыцауы номӕй ӕрцӕуӕг! Арфӕгонд уӕд нӕ фыдӕл Давиды рцӕуинаг паддзахад! Осанна уӕлӕрвты! Йесо Иерусалиммӕ куы бахӕццӕ, уӕд бацыди кувӕндонмӕ, ӕрзылд ыл, ӕмӕ ӕнафон кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ 12 ахуыргӕнинагимӕ ацыди Вифанимӕ. Дыккаг бон Вифанийӕ куы рацыдысты, уӕд Йесо сыстонг. Дардӕй ауыдта, сыфтӕр чи рафтыдта, ахӕм легъуи бӕлас, ӕмӕ йӕм ацыд, кӕд ыл исты ссарид, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕм куы бацыд, уӕд ыл сыфтӕртӕ йеддӕмӕ ницы ссардта, уымӕн ӕмӕ йын дыргъафон нӕма уыд. Уӕд ын Йесо загъта: Нырӕй фӕстӕмӕ дын мыггагмӕ дӕр дӕ гагатӕй мачиуал бахӕрӕд. Ӕмӕ уый фехъуыстой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕрцыдысты Иерусалиммӕ. Йесо кувӕндонмӕ бацыд ӕмӕ уырдыгӕй тӕрын райдыдта уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ ӕлхӕнджыты, ӕхцаивджытӕн афӕлдӕхта сӕ фынгтӕ бӕлӕттӕ уӕйгӕнджытӕн та сӕ бандӕттӕ. Ницы дзаума уагъта кувӕндоныл хӕссын, ӕмӕ сӕ ахуыр кодта. Афтӕ фыст нӕу ӕви? Мӕ хӕдзар ӕппӕт адӕмтӕн кувӕн хӕдзар схуындӕуыдзӕн, сымах та дзабырджыты лӕгӕт сарӕзтат. Алчертӕ ӕмӕ динамонджытӕ уый куы фехъуыстой, уӕд агуырдтой йӕ амарыны фадат, уымӕн ӕмӕ дзы тарстысты, йӕ ахуырад ӕппӕт адӕмы дисы кӕй ӕфтыдта, уый тыххӕй. Куы баизӕр, уӕд Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ рацыди сахарӕй. Райсомӕй легъуийы цурты куы фӕцӕйцыдысты, уӕд федтой, бӕлас йӕ уидӕгтӕм кӕй бахус, уый. Петр ӕрымысыди зноны хабар ӕмӕ загъта Йесойӕн: «Равви, акӕс-ма, ды кӕй ралгъыстай, уыцы легъуи бӕлас бахус». Йесо сын загъта: «Ӕууӕндут Хуыцауыл! Ӕцӕг уын зӕгъын, исчи ацы хохӕн куы зӕгъа, фӕхицӕн у зӕххӕй ӕмӕ денджызы дӕхи баппар ӕмӕ ӕппындӕр куы нӕ фӕгуырысхо уа, фӕлӕ фидарӕй куы ууӕнда, уӕд цы зӕгъа, уый ӕрцӕудзӕн. Уый тыххӕй уын зӕгъын, уӕ куывды цыдӕриддӕр ракурат, уый ныридӕгӕн кӕй райстат, ууыл ӕууӕндут ӕмӕ йӕ райсдзыстут. Ӕмӕ-иу Хуыцауы раз кувгӕйӕ куы лӕууат, уӕ зӕрдӕ та искӕуыл куы худа, уӕд-иу ын ныббарут, ӕмӕ уын уӕ уӕларвон Фыд дӕр ныббардзӕн уӕ тӕригъӕдтӕ. Кӕд нӕ барут, уӕд уын уӕ уӕларвон Фыд дӕр нӕ ныббардзӕн уӕ тӕригъӕдтӕ. Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ ногӕй ӕрцыд Иерусалиммӕ. Кувӕндоныл куы зылди, уӕд ӕм бацыдысты алчертӕ, динамонджытӕ ӕмӕ адӕмы хистӕртӕ ӕмӕ йӕ бафарстой: Ды цавӕр хъаруйӕ кӕныс ӕппӕт уыдӕттӕ? Афтӕ кӕныны бар дын чи радта? Йесо сын загъта: Ӕз дӕр уӕ бафӕрсдзынӕн цӕмӕйдӕр. Дзуапп мын раттут, ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, цавӕр хъаруйӕ сӕ кӕнын, уый. Иоанн цы аргъуыдӕй аргъуыдта, уый уӕларвӕй уыд ӕви адӕмӕй? Зӕгъут-ма мын ӕй. Уыдон кӕрӕдзийӕн дзырдтой: Уӕларвӕй куы зӕгъӕм, уӕд бафӕрсӕн, уӕдӕ цӕуыннӕ бауӕндыдыстут Иоанныл? Адӕмӕй зӕгъынӕй та адӕмӕй тарстысты, уымӕн ӕмӕ се ппӕты дӕр уырныдта, Иоанн ӕцӕгӕй пехуымпар кӕй уыд, уый. Ӕмӕ дзуапп радтой Йесойӕн: Нӕ зонӕм. Уӕд сын Йесо загъта: Уӕдӕ уын ӕз дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, цавӕр хъаруйӕ сӕ кӕнын, уый.